Tak hanya longsor di sejumlah wilayah, hujan yang terjadi sejak Selasa malam sempat mengakibatkan jalur Semarang Demak lumpuh. Jalan utama tersebut tergenang banjir dengan kedalaman hingga 1 meter. Hingga Rabu malam, sejumlah titik di jalur utama Semarang Demak masih terendam. Ketinggian air yang mencapai 30 cm membuat sejumlah kendaraan mogok. Meski hujan sudah reda sejak sore, namun banjir yang menggenangi jalan Kaligawe tak kunjung surut. Menurut warga, genangan diakibatkan pompa air yang disediakan tidak dioperasikan. Sebelumnya, akses utama Semarang Demak sempat lumpuh akibat genangan banjir Rabu siang. Ketinggian banjir yang menutup jalan Kaligawe ini mencapai 1 meter.